Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland.gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmut makiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kuniputaalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uterut ikiussavakkit. Pisariinnaruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Ja, qujanaq. Sinerissami isiginnaartut tamassi Qaqortup arsaatarfianut tikilluaritsi. Tassa ukiaq manna 2023 angiit inersimasut isikkamik arsarnermi pissartanngorniutivinnerata ingerlanneqarnissaa tassa aallartilivippoq. Unammisussat siulliit tassa IT-79 Nuummiit kiisalu Nattoralik 45 Paamiuninngaanniit. Tassa ukiaq manna ilisimaneqartutut K-33 ukiut 90-iliilluni nalliuttorsiorpoq, tamannalu tassa peqqutaagunarluni maannakkut unammersuarneq maani Qaqortumi ingerlanneqartussanngorlugu aalajangerneqarsimavoq arsaatartut kattuffianninngaanniit. Qujanarpoq tamanna, tassami ukiut 20-ngajaat Kujataani maani pissartanngorniutivinnermik ingerlatseqarsimanani maani arsaatarfitsinni Ivigaasaaqami siullerpaarpaamik unammersuarnermik ingerlatseqartussaavoq. Maani saninni issiaqatigivara aallakaatitseqatigisartagassara ulluni tulliuttuni tallimani. Tassalu Jørgen Wetterlein aamma ilisarisimaneqarluartoq ukiorpassuarni arsarnermik timersornermillu aamma nunatsinni ingerlatseqataasarsimasoq. Juulut tikilluangaarit. Simon Simonsen, qujanaq. Aamma uanga takusinnaasakka malillugu tassa uku unammisussat siulliit Siumup taarigaa piariingajaqarput. Tassalu qularnanngitsumik dommerip siggarluni makitsitsinissaq utaqqiinnassavaat. Tikilluaritsi. Tassa ilumut tassa neriuppunga aaqqissuisunit tusaaneqarsimassagitta, ungasinngitsukkut holdit ukua kortiannik pajunneqalaarsinnaassuugut, tassami arsarnerup ingerlanerani arsartut normui malillugit aamma uagut atiinik malinnaasilluta taasisinnaalaartarnissarput taanna kissaatiginaqimmat, ungasilaarlutillu inissisimanerat normui aallaavigalugit kikkut målernersut imaluunniit arlaannik pisoqassappat malinnaalluarnissitsinerusinnaanissarput taanna soorunami kissaatiginaqimmat aaqqissuisunut assut kissaatiginarpoq, holdkortinik pajunneqarnissarput piffissami ungaserujussuanngitsumi. Juulut tamanna pisariaqavippoq. Tassa pinngitsoorani taamaattariaqarpoq, ilaatigut kukkuneqarpallaanngitsumik iliussagutta kikkut normuit malillugit ilisarisinnaasariaqarpagut taavalu oqaatigalugit taanna tassa isertitsivoq. Maannakkullu tassa unammisissat atii aajukua saqqummersinneqartut takusinnaasasi IT-79-ip arsartui. Tassa isersimaqqaartussat aajukua siulliit, tassa nummer 1 målimiittoq Malik Mikaelsen. Takusinnaavarput. Taavalu arsartussat tulleriinnerini nummer 3, Pauli Thomsen. Nummer 4, Qulutannguaq Berthelsen. Nummer 6, Milan Olsen. Okay. Ja, tassa taava aajukua unammisussat aappaa tassa Nattoralik 1945 unammisussat atii aajuku takuneqarsinnaapput. Tassa pissanganassaaq aamma unamminermi siullermi soorunami misilittakkagut aamma aallaavigalugit juulut. Unammeqqaalerneq pissartanngorniunnermik aallarniilluni tamatigut pissanganalaaginnavittarpoq. Tassami aamma qulakkiikannersinnaasarparput ila ajugaasimagutta pointinnassimavugut taava ajorsarsimagutta suli 0 pointeqarpugut. Tassa taakku aallarniut pitsaasumik aammalu minnerpaamik ajugaalluni naammassigaanni pitsaanerpaarpaasarami. Tassa taamaakkami, tassa taamaammat pissanganarpoq una unammineq siulleq aamma aallartiliivissoq. Maannakkut ingerlanneqalersoq IT-79 aamma Nattorallip unamminissaa tassa tamatsinnut pissanganarluinnaqqissaartussaavoq. Tassa Qaqortoq silagissorsuuvoq naak avataaniit tassa pujorsarninnguaq suiataalaaraluartoq kisianni isiginnaartut amerlatsilaavissoreerput qularnanngilaq ualiartornerani pisarnermissaq aamma Qaqortormiit maanga arsaattarfimminni isiginnaariakaakuluusaqaat ingammik unnugu K-33 arfineq-marlunut unamminissaanut qularnanngilaq isiginnaartorpassuusussaassapput. Tassa taamaalluinnarpoq tamanna ilimagissavarput. Aamma oqaatiginngitsoorsinnaanngilarput piffissami kingullermi annertungaatsiartumik ukua unammineq una pissartanngorniunissaq aallartilersoq oqaluuserineqaqattaarmat ilaatigut holdit arlallit peqataanngitsooramik anngussimagaluarlutik taavalu allanik taarserneqarlutik maannakkut tassa taarseqqinneqarsinnaajunnaassapput allanik taavalu ullut tulliit takussavagut qanoq unamminerit ingerlanneqarumaartut. Tassa taamaavippoq tassa soorunami uggornanngitsuunngilaq siorna pissartanngorsimasoq Nagdlunguaq tassa ajoraluartumik angallannikkut ajornartorsiut aallaavigalugit piffissaq kingullerpaaq atorlugu peqataasinnaajunnaarlutik nalunaaruteqarnikuunerat taannalu soorunami uggornarnerpaarpaavoq tassami ilisimavarput pissartaalluni pissartaaneq aamma illersorusullugu unammersuarnissaq tullissaanut piareersarnerit ingerlanneqartarput aammalu taamaammat aamma qularnanngilaq Nagdlunguarmiunut aamma uggornarsimassaaq taamatut unammersuarnermi peqataanngitsoorneq. Kisianni tassa nunatsinni atugassarititaasut ajoraluartumik angallannikkut aamma imaannaanngimmata ilaanneeriarluta tassa tamakkua nalaatarpagut. Tassa taamaappoq. Allatut ajornartumik taanna akuerisimassavaat taakkua tikissinnaanngitsut taavalu allat taartitut pissarsiarineqarsimasut maanga tamarmik illoqarfimmut Qaqortumut pereersimapput holdit taakku arfinillit ingerlasussat. Pissagassaagut, pissangaaqatigissavatsigut. Tassa taamaappoq tassa aajukua unamminermi aqutsisussat dommeri linjevogterillu taavalu avataatungaani allattuisussaat nakkutilliisussaallu piareersarput. Tassa takusinnaasatsitut arsartarfik inuunikkiartorusaarpoq aamma qularnanngitsumik oqareernittut uali ingerlanerani inuit amerlatikkaluttuinnartussaassapput pissanganarporlu aamma una unammineq ammaanersiorneq. Ammaanersiornermi unammineq siulleq qanoq inerneqarumaasanersoq. IT-79 sungiusaasuat Kaasannguaq Zeeb. Taavalu Nattoralimmiit sungiusaasuat Kim. Aamma takusinnaavarput. Arsartuminni naggat piffissaq kingulleq. Qiimasseqatigiinnissaminnik arsartussat piareersarput. Unammineq aallartinngilaata. Tassalu massakkut dommeri sikkertarpoq makitsinissaq tullinnguuttussaassammat. Aajukua takusinnaassavagut anføreri. Dommeri tungaanut ingerlaarput. Tassa målimiit marluk anføreriusut maannakkut avalakkiartorput. Makitsissallutik arsarnermi aallartitsisussat kikkuusanersut aammalu kikkut oqqumukanneq, kikkullu assumukanneq arsarnermik ingerlatseqqaasanersut aalajangerneqalerput. Taannalu pereerpoq tassa arsarneq aallartitsissaasoq. Pissanganarpoq. Hold godt. Tassa Qaqortoq ulluni kingullerni silagittaqattaarpoq aamma silassat, ukua qarasaasiakkut malinnaavigisartakkagut aallaavigalugit ulluni tulliuttuni qujanartumik aamma tassa silagitsissatut isikkoqarpoq. Naak ilaatigut immaqa suiataartartussaasagaluarluni aasiit kisianni tassa sialissaqarpasinnginnami unammersuarnerup ingerlanerani qujanarpoq. Ja, makitsereerput. Allarluinnaq uanga malinnaaffigigakku kia kikkut arsamik aallartitseqqaassanersut takunngilara. Tassa pisarnermissat maannakkut holdit ammalortunngorlutik tassa arsaaffigisinaani kingullermik qiimasseqatigisallutik piareerput. Qaqortormi alianaarunarlutik tassa isiginnaariakaasorsuanngorpasipput. Ja. Ilorput aamma kissassimaassagami. Tassa taamaappoq. Arlaannaq aallartitsinnagu. Ilisarnaallugu anillugit timeq oqarfigalugulusooq tassa massakkut assortussanngorpugut. Tassa taamaappoq. Tassa IT-79 Nattoralillu unammissallutik piareerluinnarput. Taakkualu arsaaffiit qeqqani soorluuna Nattoralik siullermik arsamik aallartitsisussatut makinneqarsimasoq, ima aalajangerneqarsimasoq. Taannalu pingajaliivippoq tassa dommeri. Taakku linjevogteriminut piareersimanersut maannakkut aalaterivoq. Naaqtani qiviariarlugu soorluuna. Taannaqami unammersuarneq 2023 angut inersimasut maani Qaqortumi ajugaaniutivillutik unammersuarnerat aallartippoq, unammissat tassa siulliit IT-79 aamma Nattoralik aallartipput, tassa Nattoralik massakkut arsamik tigumminnippoq. Qorsunnik kiateqarput, Nattoralik qorsunnik qaamasunik kiateqarput, ukulu IT-79 pisarnermissut tunguusanik kiateqarlutik. IT-79 arsamik ingerlatsiniartoq Nattoralik arsartuata ilaata sakkortuallaamik unitsimmagu tassa dommeri sikkarpoq. Saassussarfimmi talerpiata tungaanut ilaminut tunniullugu. Tassa ajoraluartumik holdkortimik suli tigusaqannginnatta, ukua arsartut normuit aallaavigalugit atii taasartussaassagaluarput, neriuppunga taanna takkutissasoq ungasinngitsukkut. Kisianni massakkut tassa uani arsamik tigumminnittut tungujortunik kiatilleqaqortunik qarleeqqallutik tassa pisiut IT-79-ermiut. Ala. Ala. Nattoralik periarfissassingajavippoq presserinermini siullermi tassa. IT-79 massakkut arsaq kinguarsimasuisa eqqissivillutik qeqqanut. Tassa aamma ilisimasatsitut ukiuni kingullerni IT-79 aamma arsarluartorujussuusarpoq. Ilisarisimalluarpullu aamma imminnut arsartut taakku. Tassa taamaappoq. Uani unamminermi holdit tamarmik imminnut naapittussaammata. Qularnanngivissumik arlaat uku unammisut ajugaarusussapput. Taamaalilluni aamma pointit pingasut qulakkeerneqarsinnaassammata. Ja, tassa taamaappoq. Uani takuneqarsinnaavoq aamma maannakkut tassa ukiut maannakkut immaqa arfineq-pingasunngulerput. Ivigaasaaqqanik nunatsinni arsaatarfittaajortoratta. Tassa takuneqarsinnaalereernikuuvoq arsarneq maannakkut assut siumut. Nikeriaallassimasoq tassa arsaq assakaatillugu tunioraanerit pitsaalluinnaqqissaartumik sukkasuumillu ingerlanneqartarpoq maannakkut nunatsinni aamma taamaasilluni arsartut isiginnaarlugit aamma malinnaaffigiuminarnerullutillu aamma pisoqarfiginerusarnerat malinnarsilluinnaqqissaarpoq. Imatut nalaatortumik pisartut allallu arsaaffiit ivigaaraasannik sananeqanngikkallarmata malinnartartut. Uani takuneqarsinnaavoq IT-79 soorlu arsamik assakaatitserusaarlutik tunioraasinerat kusanarluinnaqqissaartumik ingerlavoq arsaaffiit qeqqani arsartut nikerarluarlutik arsamik ingerlatsinerat malinnarpoq aammami Nattoralik. Tassa arsaatartut qangali kalaallit teknikkigisorsuusarput juulut nalunngilarput. Aatsaat maannakkut immaqa arsaaffiit imatut ivigaasaaqqanik sananeqarnikuullutik pitsassinera aallaavigalugu takuneqarsinnaalernikuuvoq qanoq kalaallit aamma sukkatigisut aammalu qanoq arsalerillaqqittigisut. Tassami taamaappoq. Tamanna assersorneqarsinnaanngilaq. Aamma siusinnerusukkut arsaattarfigut sioqqanik qallikkat. Ilai itersartaqalaartarlutillu, masattaqalaartarlunilu pisarmata maannakkut tamanna takussaanngilaq. Assorsuaq aamma inuunermi tamakku angumereerusunnarsimagaluarmata kisianni tassa utoqqaavallaalaaratta. Aap. Angumeringitsoorpoq, qujanaqaaq kingulliit tamakku taamatut periarfissaqartut. Torrallavillugu Nattoralik maannakkut arsaq siumut tunniussaa Nattoralimmiit. Ei! Isertitsipput. Nattoralik 1-0-imik siuarpoq. Isertitsorivaallu nummer 14. Nummer 14-iugunarpoq. Torrallavillugu ilaata kinguarsimasuata arsaaffimmi saasissarfimmi saamiata tungaanut siumut arpatassikkamiuk aammalu arpattuat sukkagami. Målimiittoq kisanngoruteriarlugu arsaq ajornartorsiutigivallaarnagu målmandi periarfissinngitsoorlugu stolpip killeerakasiatigut isertippaa taamaasilluni. Nattoralik ataaseraarluni siuarpoq maannakkut minutsit sisamat affarlu ingerlareersoq arsarneq. 1-0-imik Nattoralik siuarpoq. Tassa pissanganassaaq maannakkut målereernerup kingorna aamma IT-79. Aana. Qanoq akiseriassanersoq. Takuteqqinneqarpoq kusaniavissumik isertippaa. Tassalu eqqissisillaataasinnaavoq kisianni illuatungaatigut aamma IT-79-ikkut qularnanngilaq sukassutigissavaat tamanna. Tassa taamaasaaq. Maani Qaqortumi anersaalaanngualaarami tunutsinninngaanniit kisianni arsarnermut akornutaagunanngilaq. Simon. Tassa taamaappoq aamma arsarnera uani siuliani oqareernittut tassa kusanarluinnaqqissaartumik arsaq assakaaterusaarlugu ingerlanneqarpoq aamma takuneqarsinnaasutut arsaq assakaanermini assut kusanartumik arsaaffiit qaavatigut assakaasarpoq imatut. Qanga sioqqanik ujaraaqqanillu qallikkanik arsaaffeqarnera nalaani arsaq nalunngilarput. Taamatut assakaatikkaanni ilaanni allamut saqeriataarluni tammittarneri takussaasorujussuusarnikuupput. Kisianni uani takuneqarsinnaasutut arsaq tassa arsaq assakaaterusaarlugu tunioraaneranni arsaq ingerlaffigeqqusamitullusooq tassa ingerlasarpoq. Ajornartorsiutaanngitsumik. Uani Nattorallip, IT-79-ip saassussinerugaluaq Nattorallip pinngitsoortippaa arsaq unammiffiup avataanut anivoq maannakkullu Nattoralik. Nattoralik 45 målmandiata arsaq siumorpaa anføreriat. Talerpiata tungaani taaka aamma uterteqattaarpaat målimik siornganni. Taavalu siumuulaarlugu suli kisianni Nattoralik siummivaat massakkut. IT-79 qularnanngitsumik tassa arsaarinninniarsarigaluarpoq iluatsinngilaat suli. Arsaq unammiffiup avataanut anivoq. Taavalu Nattoralik ilummut nalutsisussanngorluni. Tassa takusinnaasatsitut IT-79 maannakkut Nattoralummiunut presserivoq tassa arsaaffiup saassussiffimmi tungaani Paamiormiit Nattoralimmiit arsamik tigumminnitsui aammalu tunisassai tikipallattarlugit presserinermini ingerlatsipput. Aamma taanna pisariaqassaaq soorunami periarfissarsiornissaminnut pitsaanerpaamik periarfissarsinissaq tassa anguniarsarissaginik. Nattoralik massakkut suli arsamik tigummigaluarpoq kisianni IT-79 arsarpaa siumullu ingerlanniagaa Nattoralimminngaanniit akornuserneqarami dommerit qanoruna piniaraa ima eqqissisaqqulaarpaa. Tassa aatsaat unammineq aallartimmat soorunami taamatut iliornaveersaaqugunarpaa. Joo. Mianersoqqussummik tunniussisoqanngilaq. Ja. Aatsaat aamma arsarneq aallartikkami tassa dommeri ileqqorisarpaa aamma taamatut oqaaqqissaarinerit aallaqqaatigisarlugit arsartut arlaannik iliuuseqaraangata eqqunngitsumik. Siumukanneq. Ei! IT-79-ip ilaata. Utaqqivoq. Kingulleq linjevogter taaka aalaterivoq. Utaqqisimavoq IT-79-ermiaq. Tunniussinnarlugu kinguanngitsoorami. Aap. Taamaalillutik annaagallarpaat. Kisianni IT-79 suli arsamik periarfissarsiorpoq. Aa, linjedommeri ilumut. Yes. Linjedommeri ilumut. Utoqqalaannguugatta. Aap. Linjedommerit. Linjevogterinik taasooraluarpagut, ajuusaarutigaarput, qangatuulaaratta. Nummer 9, siumut. Torrallavillugu qeqqanooraa IT-79-ermiit siulliuffiginngitsooraanni Nattoralimmiit siulliuffigalugu taakku talerpiata tungaani. Qeqqanut. Tunniussaagaluaq IT-79-ip tigivaa. Kisianni Nattoralimmiit arsaarneqaqqillutik. Nattoralimmiit aamma assut arsalerillaqqipput. Joo. Sukkallutillu. Una nummer 10. Dommerip eqqunngitsuliortutut isiginagu sigganngimmat arsarneq ingerlaannarpoq IT-79. Talerpiata tungaani kinguata tungaani periarfissarsiorpoq målimiittuata. Tassa ajoraluartumik uunga unammisunut, ukununnga unammisunut, holdkortimik pinnginnatta suli. Atiisigut taanna ajorpagut kisianni nummer 9-sigut soorunami takusinnaagaluarpagut. Uggornaqaaq taanna sillimaffigineqarsimanngimmat. Taakku målimiittuata IT-79-ip saamiata tungaanut kinguarsimasuminnut periarfissarsiorput. Siumukanneq qeqqatigut. Arsaaffiit qeqqatigut IT-79 saassussivoq, torrallavillugu aamma siumoorpaa. Målmandip kisanngorlugit. Iserteriakkani aamma IT-79-ip nummer 17-itaata torrallavillugu isertippaa, målimiittua periarfissinngitsoorlugu. Aatsaavinnaq Nattoralimmiit målernerat assingusumik. Illuatungaasigut. Illuatungaasigut. Aamma IT-79 målimiittoq kisanngoruteriarlugu stolpip killinnguatigut målmandi asseeriaraluartoq aamma akulloqqullugu isertitsipput. IT-79 taamaasillutik unammisut. Minutsit 11 qaangilaaraa naligiilerput. Naligiileqqipput tamarmik ataaseraarlutik. IT-79 Nuumminngaanniit aammalu Nattoralik Paamiuninngaanniit. Nattoralik aallartitseqqittussanngorpoq. Aammalu aallartillugu. Tassa pissanganassaaq IT 79-ip målernini aamma qanoq qiimaallaatigitigissaneraa. Nattoralimmiut tigummiut suli arsaq kisianni arsaarneqarput. IT 79 siumooraluaraa Nattoralli arsartuusoq ilaata. Attoqqillugu målmandip ingerlateqqippaa, kinguarsimasumik maannakkut tassa unammiffiup talerpiata tungaatigut, kangiata tungaatigut maanngaanniit isigisatsinninngaanniit Nattoralik qorsunnik atortoq arsamik tiguminnippoq. Siumoorpaat marluullutik taakani appakaanniarsaripput kisianni arsaq unammiffiup avataanut anisinneqarmat IT 79 ilummut. Imaluunniit Nattoralik. Nattoralik. Nattoralik ilummut. Miloriussussanngorpoq. Kingumungaatsiaq kinguarsimasoq ilaannut. Arsaq. Arriitsunnguamik taakani Nattoralik arsartuusoq akornanni ingerlaartinneqarpoq uteqattaartillugu. Taava siumoorpaat kisiannili massakkut soorluuna IT 79 tiguaa arsaarpaat taavalu kinguarsimasuminnut kingumoorsinnarlugu immaqa eqqissiallaatigeqqaalaarsinnarlugu arsaq unammissatut ukua saassunniarsarilissavaat. IT 79 tassa tungujortunik kiateqarput Nattoralillu qorsui qaamasut. Aana IT 79 qeqqata tungaaniittuata aarit iluatsippaa. Torrallavillugu arsaaffiit qeqqatuut. Tassa nikittaaterusaarpoq suli taamatut. Tassa torrallavittarpaa arsaq tigigaangamik kingumut. Kinguarsimasuminnut tunniuteriarlugu siumut saallutik saasissinissartik ingerlatilertarpaat. Arsaattarfiup sinaani imminut atoqillaatillikkami. Nattoralimmiut aajuna nunami nalavoq ikiortissamillu pisariaqartitsisut isikkoqarluni. Ilaata tikissimavaa aammalu aana arsartut unammisut ikiortaat aamma annguppoq. Tassa Juulut aatsaavik oqarneratut aaqqissuisuni tusarnaarneqarsimassagit tassa kissaatiginiaraluarpoq. Holdkortimik arsartut atiinik normuinillu allattuiffiusimasumik tunineqalaarnissarput taamaasilluta arsartut normui malillugit kikkerpiaaneri aamma taasinnaassassagaluaratsigit. Soorlu taanna amigaatigivarput. Sinerissamut kikkuunersut eqqortumik oqaatigissagutsigit aamma tassa taakku pisariaqartilluinnarparput. Aluarparput. Tassa taamaappoq. Tassa unammisut maannamut naligiittutut oqaatigineqarsinnaapput assut tassa akisaaterujoorput suli. Pissanganassaaq unamminerup aamma ingerlanerani. Arlaatigut qasilerneq, qasiaatinerineq, nukittunerineq arlaatigut aamma ersersinneqassanersoq. Tassami sumilinnut unamminermi aamma ingammik 2 gange 45 minutter aamma sivisuaakasiigami ilaatigut sungiusarsimaneq aamma aallaavigalugu takussutissanikkиartertarpoq. Qasiaatineq, imaluunniit qasianeq. Aallaavigalugu aamma unamminerup allanngoriartornera takussutissanikkиartertarluni. Tassa maannamut arsaaffipput isiginnaartarfia aajuna ulikkaaliivippoq, arsaaffiup isiginnaartarfia. Taavalu aamma arsaaffiup inissimaffia una qaqqap tusaamasarsuup Saqqaarsuup atinnguaniikami. Saqqaarsuup ataa taakku aamma inigasaalivippoq Juulut. Taamaappoq. Uali ingerlanerani qularnanngilaq isiginnaartut amerlatsikkiartorusaaginnartussaasapput ingammik unnummut K-33. Maanna arsaaffimmini aamma siullermeerluni unamminissaanut qularnanngilaq aamma Qaqortormiorpassuit isiginnaariakaasissaasapput. Uani assimi takusinnaasatitut Tassa aajuku Nattorallip arsartumi ilaat akornusinnguatsiartoq, qanoq piniarnerpaat, taarsertinniarnerpaat imaluunniit suli taaka passunneqarpoq. Imaassinnaavoq dommerip uani Nattorallip uninngaffiani taaqqaani oqaloqateqarami, paarlaanissaq siunniuteqqannguatsiarneqarpoq. Unammineq uninngagallartoq tassa 15 minutsit marluk sinnerlugit massakkut uninngareerpugut. Tassa taamaappoq pissanganassaaq aamma arsartut unammineq taama aallarterlaatigisut ilaatigut ajoqqusivissaginik. Unammersuarnerullu sinnerani aamma peqataanngitsoornissaq soorunami arsartuulluni kissaatiginartanngeqaaq aamma ingammik arsartut kinaanerat apeqqutaalluni aamma ilaanni holdimut soorunami paarlaaneq piaarpallaartut ilaanni aamma sunniuteqartarpoq arsarnerup ingerlaqqinnerani. Tassa taamaalluinnarpoq. Aallartikkaangatta, unammineq aallartikkaangatigut sapinngisamik inissat assigiinngitsut eqqarsaatigaat aallaavigalugu pitsaanerit tassa inissinneqartarpoq. Massakkullu kisianni unammineq aallarteqqinneqarpoq. Kisianni taanna Nattoralimmik annertup taakku suli arsaattarfiup unammiffiup sinaani Nattorallip nakorsaata passuppaa. Neriunniarta iluatsissinnaassagaat manna tikillugu nalunaartoqanngilaq. Kisianni aana takusinnaasavut malillugit akiutit eqqunneqarput. Tassa taamaappoq. Imaassimasinnaavoq paarlaareersimasut, taannalu ajoqusertoq, oornartoq. Anillakkallartoq atassami anillaanneqartussanngorluni. Tassa taamaappoq. Tassa ajoraluarpoq, taama pisoqarnera. Takusinnaavarput taakku akiutit piareersarneqarput. Taamaammat immaqa Nattoralimmiit arsartuassat arlaat aamma paarlatsissaataasoq isertinneqartussaasoq. Tassa isertereersimavoq aqqaniliupput massakkut. Aa, takuammi. Joo, paarlaareersimapput. Paarlaareersimapput, ja. Nattorallillu massakkut arsaq tigummigaa IT-79-iminngaanniit tunuaninngaanniit naallerneqarami nummer 10. Taava Nattoralik frisparkertussanngorpoq arsaattarfiup qeqqangajarluinnaaninngaanniit. Avannamut anersaalaannguaq assorlugu, Simon. Ja, tassa taamaappoq. Siumut. Saamiata tungaani nummer 11-mut. Tunniussaa IT-79-ip maannakkut tigullugu. Arsarfimmi talerpiata tungaatigut ingerlatsip qeqqani. Kingumukanneq. Tassa arsarneq kusanavimmik isumaga malillugu maannamut ingerlanneqarpoq. Tassa imminut ilisarisimallugannguatsiarput tamarmik. Taamaapput taama isikkoqarput aamma ajukua. Nå, tamarmik takuaa frisparkertussanngorpoq Nattoralik. Saassussarfimmi talerpiata tungaani. Takussavarput utoqqanermi taava. Massakkut tassa unammisut tamarmik ataaseqaqqapput. Aammalu minutsit 20 sinnilaarlugit. Immikkoortoq siulleq ingerlareerpoq. Takoriartigu atagu uani frisparkilerpoq aajuku. Taakku takusinnaasarput malillugu tassa ajoraluartumik Paamiormiut arsartuusut ilaa taanna annertoq. Akiutinik akiarlugu timersortarfimmi eqqunneqarpoq. Tamanna ajoraluarpoq kisianni tassa qutsiartukkut qeqqanooraa målimiittuat IT-79-ip ajornartorsiutiginagu tigeriarlugu igiinnarlugu siumut saassussarfimmi talerpiata tungaatigut nummer 9-mut tunniussaa qeqqanut nummer 4-p ingerlatsilaariarlugu sinaanut kingumukanneq. Tassa kinguarsimasut kingulliinninngaanniit tulliinut taava siumut aallaruneqarpoq arsaq. Tassa arsaaffiup qeqqani midtbanemi arsartut apeqqutaasorujussuusarami aamma. Tassa taakkuugajuttaramik arsarnerup ingerlanerani ilerluillutillu aamma periarfissanik tunieraasartut siuttunut, siukkanut. Maannakkut Nattoralik periarfissarsiaraluarpoq aammalu qularnanngitsumik frisparkimik pinnariaraluarpoq. Arsamik tigummiartuatsiartormarip Ungasinnagu inissisimagami. Naamigooq. Naamigooq, frisparkinngilaq. Massakkut. Kisianni nattorallit tigoqqippaa arsaaffiup qeqqani. Saasissarfimmi talerpiata tungaatigut siumut ingerlateriagaa iluatsinneqarnani anigami. IT-79-ip målimiittuaniit arsaq aaneqariarluni tassa siumut målspark. Tassa 22 minut ingerlareerpugut manna tikillugu. Immikkoortoq siullermi. Naligeeqaat. Naligeeqaat tassa aamma arsaleritaakkalu kisianni tassa maannakkut IT-79 saasissarfimmi saamiata tungaani saasissivoq qeqqanut kingumut periarfissarsiulerput arsaaffiup qeqqani. Siuttuminnut. Ai, tunniussinerat torrallavillugu IT-79-ip ingerlatiinnarlugu isertippaa torrallavillugu. Siumuugaa niaqumminnerlulaarlugu nattorallit kinguarsimasuata ingerlateqqittooramiuk taava IT-79-ermiup arsaq tammittoq ingerlatiinnavillugu suli arsaaffimmut tunngitsoq isimmillugu målimiit eqqipassullugu isertippaa torrallavillugu. Taamaasilluni IT-79 minutsit 23 missaat ingerlareersullu tassa 2-1-imik isertitsilluni siuarpoq. Tassa nattorallip kukkulaavikkamiuk kinguarsimasuata. Taannaallugaanni immaqa anisiinnarlugu. Tassa taamaappoq. Saneraanut. Sassaagaluaq uffalu saninnguamini unammisatik taama amerlatigisut qamasut. Taamaappoq tassa. Aamma unamminermi tassa tamakkuugajuttaramik, isertitsinermi kinguneqarujuttartut tassa kukkuluttulaarnerit. Maannakkut IT kinguarsimasuata Paamermi Nattoralimmiut qeqqanuugaa avammut. Uani takusinnaavarput IT-79-ip nummer 9-ata. Nattoralimmiut ilaata arsaq niaqummileraa isimmikkamiuk Nattoralimmiut ilaat niaqummitseriartut tassa niaquatigut attupillakkamiuk dommeri siggarpoq tassa taanna ulorianartutut isigineqartarami. Aamma nassunik kivippallaaramiuk. Nassunik kivippallaarlugu. IT-79-ermiut arsartuusut ilaat nummer 9-sorilluinnarpoq. Aana Nattoralik nummer 5. Frisparkertussanngorpoq nummer 9. Arsap eqqannguani inisseqqalluni. Qanormioq. Niaqummisseriartoq, niaquatigut attupillakkamiuk. Qeqqanukanneq torrallavillugu tunniussaa angumerineqanngitsoorluni målip titarnerata avataanut animmat målsparkertussaassapput. IT-79 siumut. Arsaaffiup sinaatigut maannakkut saasissarfimmi talerpiata tungaatigut kingumut tunniuteqqippaa kinguarsimasunut aallaqqaataaninngaanniit arsaq tunioraaterusaarlugu maannakkut IT-79 sanimut ingerlatserusaarpoq qeqqaniittuilu periarfissarsiorlutik tunisassanngortarlutik nuisaqattaarput torrallavillugu. Arsaq taamaasilluni siumut ingerlajartorusaarpoq. Tassa uani arsaq suli unammineq uani isiginnaakkatsitut IT-79-ip arsaq tigummivaat suli. Kinguarsimasut akornanni uteqattaartinneqarsinnaalluni siumooriaraluarneqartoq Nattorallip massakkut arsaq tiguaa. Taavalu IT-79 måliisa siornani appakaanniarsaraluni. Suli tigummivaat Nattoralikkormiut avammut talerpiata tungaanut. Ja, tassa takuneqarsinnaasutut periarfissarsiornerat iluatsippallaanngikkaluartoq kisianni Nattoralimmiut tassa tigeqqippaat qeqqanut kingumukanneq. Arsaaffiup qeqqarpiaani maannakkut Nattoralimmiut siumut siuarsimasuminnut tunniukkaluagaat iluatsinngikkaluarpaat kisianni tassa tigeqqillugu maannakkut arsaaffiup qeqqani. Arsamik ingerlatserusaarpoq Nattoralik. Japanimi arsartut aalanerulaarlutik nuisaqattaartuugunik tunisassaqarnerusagaluarpoq kinguaani arsamik tigumminnittut. Kisianni tassa Natserallu artigeqqikkami maannakkut saassussarfimmi. Appakaanniarsarigaluarpoq kisianni talerpiata tungaani periarfissarsiortoq. IT-79-ip ingerlalersoq. Qitiatuutigulluunniit nusukkami. Frisparkertussanngorpoq Nattorlikkormiut. Arsaq utaqqiinnarpaa aasanna målmandiata arriitsuararsuulluni. Siumorniarlugu arsaq ornippaa. Imaluunniit allamik piareersimasoqarnerpoq. Utaqqiinnarunarpaalluni aarimmi siumorneqarpoq. Tassa manna tikillugu minutsit 27 sinnilaarlugit immikkoortut siulliup ingerlanerani unammineq ingerlareerpoq. Tassani suli IT-79 marloriaqqalluni siuaqqavoq Nattoralik ataaseraqqasoq. Qanormigooq? Taakku arsaaffimmik talerpiata tungaani, saassussarfimmi talerpiata tungaani Nattoralik. Arsaaffiup saassussarfimmi qeqqata pissaaninngaanniit qeqqanoorulerput. Qeqqanoogaa qutsiartukkut torrallavillugu IT-79-ermiut siulliuffigigaat siumuugaalli inittaqanngimmat Nattoralimmiit kinguarsimasuminnut kingumungaatsiaq tunniussaa maannakkut. Siumut isummippaa kisianni IT-79 sioqqippaa kingumulaariarlugulu tunioraappaat taakani unammiffiup saamiata tungaatigut. Kangiata tungaatigut. Aarimmi. Qeqqani arsartut taanna tunioraasorisat nummer 4. Inisseqqaavoq. Massakkullu kisianni tassa Nattorallip arsaq tigoqqippaa. Aammali arsaartilluni. Siulliuffigivaa. IT-79-imi nummer 19. Tigumminnikuunnilluni ingerlatseriarluni tassa. IT-79 kingumukanneq arsamik tigumminnerusaarpoq suli. Torrallavillugu periarfissarsiorput. Avatikanniun tunniussaa målimiit kisanngorullugu aamma. Ei! Nummer 17-ip. Målimiittuusoq Nattoralimmi. Periarfissinngitsoorpajaarlugu isertitseqqipput IT-79. Uani takusinnaannguatsiarparput Nattorallip kinguarsimasuisa ilaata attorallannguatsiaramiuk arsaq ilummoorneqartoq. Taamaalilluni målmand aamma akunnattoortitaagami aanasoorlu. Naatigoqqikkaaguna. Tassalu isertitsillutik. Målmandi IT-79. Qeqqanoorunissaa ilimagiunnarlugu. Qeqqanut illuariarnera iluatsillugu IT-79-ip nummer 17-inia. Torrallavillugu isertitsivoq. Stolpe killinnguatigut. 30 minutsit apeqqutaassooq. Uninnganeq qanoq sivisutigisumik ilassutaajumaartoq massakkut imaluunniit immikkoortup siulliup ingerlanerani minutsit 30 sinnilaarlugit ingerlareerluta. Arsaq Nattorallip tigummivaa kinguarsimasoq akunnerminni uteqattaartillugu. Aana ittortaat anføreriat illuatungaanut kinguarsimasunut talerpiata tungaaninngaanniit siumut. Arsaattarfiup unammiffiup qeqqata missaani aarimmi qaangerpaa taakku kisianni tassa IT-miut ingerlaannaq assiisaramik poortaramikku arsamik tigummisoq taamaalillugu aamma arsaaqqittarlugu. Utaqqisoqartoq illuatungaani taavani linjedommerip erfalasooqqani kivikkamiuk. Taava IT-79-ikkut aajukua siumoorusussanngorput. Aana nummer 6. Milan. Milan Olsen. Milan Olsen, ila. Ilisarnartut ilaat. Ila ataasiakkaannguit atersisinnaagaluarpugut kisianni tamakkerlugit uani kikkut nummer qassiunersut. Allassimaffik pinnginnatsigu suli uggornartumik. Nattoralik ilummut naluttusussanngorpoq. Saamiata tungaani, saassussarfimmi saamiata tungaani. Pinnguatsinni arsaq anisinneqarmat Nattoralik ilumoorigaluarpoq kisianni aamma B-67-ermi, imaluunniit IT-79-ikkormiut attoqqillakkamikku siumoorlugu aammalu frisparkiliortoqarpoq. Nattoralik saamiata tungaaninngaanniit aana nummer 21 piareersarpoq. Saamimminik isimminiannguatsiarpaa ilumoorlugu. Aat. Naamik. Torneqarnani sinaani ingerlasoq IT-79-ip saasissarfimmi saamiata tungaatigut tigoriarlugu tassa siumut aallarikkaluagaa Nattoralimmiit tigigaluarpaa kisianni dommeri taakku siggarpoq immaqaana arsaq sinaatigut avammut anillassimasoq. Naamik, frisparki. Nattoralik frisparkiliorami. Taava aana IT arsartuusi taata. Nummer 4 kingumut. Nummer 4 IT-79-imi assut qeqqani. Aalavoq, tunisassanngortaqattaarpiaanavilluunniit qeqqani assut aqutsilluarpoq. Tassa taamaappoq. Taavalu Milan tassani qeqqani aamma kinguarsimasuni. Simasuni aqulluavillugu assut aamma. Torrallavillugu tunniuppaa tassa siumut. Taakku IT-79 saasissarfimmi saamiata tungaani siumut ingerlatsisoq Nattoralimmiit torrallavillugu sisiitigaluni arsaq attoriarlugu iluatsikkamiuk avammut anisikkamiuk taamaasilluni. Ilummut milorullugu. Indkast IT-79-imut. Takusinnaasarput uani tassa malunnarpoq una IT-79 nummer 4. Joo. Tassa piareersimaanavittarpoq kisimiilluni arsamik tigisseqaraangat tunineqariaannaalluni taamaasilluni qeqqani arsartuni aqutsilluarpoq. Taamaappoq. Arsamik assut akimmiffiulluni ingerlatseqqittarluni ilaminut. Aamma ilaasa ujartutullusooq ilillugu arsaq tigigaangamik pisarami. Tunisarpaa. Jaa. Taamaasilluni arsaq kusanavimmik qeqqani tuniaraasuat taassuma tigullugu ingerlateqqittarpaa ilaminut periarfissaginnerusumut. IT-79-ip målimiittuminnut kingumukanneq. Sanimut. Assorsuaq arsaattarfik atorluarpaat. Tassa taamaappoq. IT-79. Arsaaffiit silinnera. Joo. Atorluarlugu uku arsarput. Arsarlu kusanavimmik. Ai. Ala. Ala, tassa, ja. IT-79-ip sanimut tunniuteriagaa Nattoralimmiit akimmisillugu periarfissarsingajavikkaluarpoq. Målimiittullu kisianni arsaq siulliuffigeriataarlugu torrallavillugu. Avammut igitaa IT-79-ip ingerlateqqippaa. Uani attoriarunanngikkaluarpaa arsaq talianut nakkarami. IT-79 unammissuisa ilaat taamaattumik Nattoralik massakkut frisparkertussanngorpoq. Tassa 35 minutsit sinnilaarlugit immikkoortut siullermi unammisut uku ingerlareerput. Arsaq, IT-79 pingasoraqqavoq, taava Nattoralik ataaseqaqqalluni. IT-79 oqumingaalaarami. Taamaappoq. Taava apeqqutaassooq tamanna mumereernerup kingorna qanoq Nattorallip iluaqutigitissanera. Ilaalai. Aamma soorlu tassa nammineq. Nammineq iserteriaannarsimaguniuk mål kisanngorutseruttorlugit. Utaqqisoq takusinnaassooq. Siunnermini tassa tunillugu isertitsigaluarpoq kisianni dommerip aamma linjedommerillu. Joo. Isigilluaramikku qanittunnguullugu tassa utaqqisutut siggarpoq. Joo. Arsarlu maannakkut IT-79-ip. Anisippaa. Anisippaa. Taava Nattoralik tassa ilummut nalussisussanngorpoq. Aamma oqaatigisinnaavarput taanna akornusoornartoq. Ajoqusilaarunartoq massakkut timersortarfiup eqqaaninngaanniit ambulancenut ikivaat qularnanngitsumik immaqa napparsimavimmut angunniarunarpaat tassani misissorneqartussaassagunarmat. Massakkut kisianni tassa IT-79 suli arsaq tigummivaa. Aammalu talerpiata tungaatigut nummer 3 aana ilummooriniarsaraavoq. Nummer 4 taanna assersuut angalalluarpoq. Tassa arsaaffik tamaavia angalaffigalugu qeqqani ilaminut tunisassaqattaarluni aqutsilluarpoq. Aammalu ilaasa atorluarpaat. Neriunniarta Nattoralimmiut taanna ajoquserunartoq annertunerusumik ajoqusersimassanngitsoq kisianni tassa ambulanceinut ikineqarpoq aammalu napparsimmaviup tungaanut nererŋiinnannguaq aallarunneqartussaassaaq. Nattorallip qeqqanut siumut arpatassillugu nummer 7 eqqissivilluni maani arsaq ingerlakkaluarpaa. Kisianni tassa mianersoqqussuup siulleq taaka IT-79-imi arsartup nummer 15-ip pissarsiarivaa unamminermi uani unammersuarnermilu mianersoqqussut siullerpaaq. Taamaasillutik IT-79 pissarsiarivaa. Tassa arsaq dommerimik naliliinerat immaqa piaaraluni tunniunneqartoq unitsikkamiuk attorlugu. Taakkalu Nattoralik saasissarfimmi talerpiata tungaani saasissarfimmi qeqqaninngaanniit målip tungaanut qeqqanut qeqqanoorivoq. Toorlimmi suli tigummivaat tassa. Kisianni iluatsinnagu. Iluatsinnagu. Arsaq unammiffiup qeqqata missarluinnaani anisinneqarpoq. Nattoralillu massakkut unammisuusut ilaata ilummut naloriutereerpaa aammalu siumut misiliineqaraluarpoq kisianni iluatsinngikkaat arsaq massakkut suli IT-79 tigummivaa. Kisianni IT-79 marluullutik nammineq aporamik. Imminut akornusertooramik taamaasillugu arsaq anisittoorlugu. Unammiffiup qeqqarluinnaani aana ilummut nalunneqarnialerpoq Nattoralimminngaanniit. Tassa unammissat imatut naligiikkannersunik suleqaatigineqarsinnaapput tassa IT-79 periarfissiissutigineqartoq taakku atorluarlugit taamatut isertitsittaramigit tamaasa taamaasilluni 3-1-imik siuaqqavoq. Aammalu arsalerillaqqeqaat. Arsalerillaqqeqaat arsartui. Imminut aamma ilisarisimalluarpasippoq tassami qangali aamma arsaqatigiittaramik. Malinnaamik taakkua aamma IT-79-ermiit sungiusimallualernikoorpasikkamik. Tassami aamma qularnanngitsumik uani takusinnaagunarparput unammisaqartarneq assorujussuaq pingaaruteqartoq. Tassa taamaappoq. Nuummi holdit imaluunniit klubbit arlaqaramik. Aammalu tamarmik pitsaasunut akuullutik ilaa ukua. Taamaattoq. IT-79 B-67-ilu. Taakku iluaqutigilluartarunarpaat. Tassa taamaakkami. Takussutissaq tassani ersarilluinnaqqissaarpoq. Kisianni Nattoralimmi aamma piffissaq una tikillugu asuli ajoriinnagassaanngitsumik arsarluaraluarput. Periarfissiissutigineqartut atorluarnerulaartuugunik. Soorlu kingullermi saassussigami ilaa tunniutiinnarnagu måleriartoqarsinnaasimagaluartoq. Tassa taamaappoq aajunalu IT-79 saasissarfimmi talerpiata tungaatigut. Hjørnertussanngorpoq. Hjørnertussanngorunarpoq. Joo. Unammersuarnermi hjørne siulleq. Minutsit 35-nngulertartullu. Sukkua paatsooqatigiinnerat takusaq uterfigeqqissaarpaa. Naa, 41-nngulertartullu. Joo. Hjørne siulleq. Aatsaat pissarsiarivarput. Joo. Mumingajalillartullu unammersuartut uani. Kiavissortorsuunngilaq. Tassa suiataarnikasiaq malinnarpoq aamma uagut issiaanariarattami. Tassa malinnarpoq suiataartoq. IT-79-ip arsaq tigoqqaarlugu kingumut. Tassa torrallavillugu arsaq IT-79-ip kingumut ingerlateqqaarlugu qeqqani arsartut aalalluarnerisigut nuisaqattaarluarnerisigullu tunisassanngortarlutik periarfissarsiornerat tassani atorluarneqartoq takuneqarsinnaavoq. Kisianni Nattoralik aamma. Ei, ala. Isertitsingajavikkaluarpoq målimiittuata arsaq attunngisungarlugu. Animmat målspark. Ala, ala. Avataangaanniit torrallavillugu arsaq tigoriataaramik Nattoralimmiit, IT-79-ermiit tunniuteriagartoq. Iluatsinngitsuulaaraat. Uani frisparkiliortoqarpoq Nattoralimminngaanniit IT-79. Tassa unammiffiup qeqqangajaaninngaanniit. Anori oqqumorlugu siumoortussanngorpat. Kisianni soorluuna iluatsinniarsarissagaat aamma. Siumuinnarnagu. Tassa torrallavillugu taakku IT-79 uanga isumaga malillugu arsaq aallartilluartarpaat tassa kingumut. Aamma Nattoralik aajuna taamatut qeqqani periarfissarsiorluartarpoq. IT-79-ip Milaani nioqqortussusaa iluaqutigisarpaat. Tassa taamaappoq aammalu qeqqanoorisaqaraangat qummut takkajaanera aamma tassa atorluartarpasippaat, siulliiniarluartarpoq. Frispark. IT-79 målimiit talerpiata tungaaninngaanniit. Taakku isimmilerpaat. Aaritsamungaatsiaq. Nattoralimmiut siulliuffigivaat kisianni IT-79-ermiut tigeqqikkaluarpata Nattoralimmiut taanna nummer 7. 4. Assut sukkavoq anginngikkaluarluni. Iluatsinngitsoorpaat. Sukkagami aamma periarfissarseriaannaavoq. Nattoralimmiut nummer 4 siuk. Kisianni tassa aana arsaq offensiv midtbanemi arsartorigunarpaa assut. Sukkagami periarfissineriaannaavoq anginngitsinga. Nattoralimmi nummer 4. Suu, taama isikkoqarpoq. Arsalerillaqqinguatsiaqigami sukkalluni. Takussavarput. Mumereernagu kingorna oqqumoorlerunik unammineq qanoq isikkoqarumaarnersoq taamaaginnassanersut imaluunniit Nattoralik iluatsinnerussaneraa assumoorummi massakkut. Taamaappoq. Uani aamma takusinnaasatsitut IT-miut arsaq tiguniarsaripallattarpaat presserillutik assut akeqqaminnut. Kisianni massakkut arsaq suli Nattoralik unammisuusut akunnerminni uteqattaartippaat siumoorniarsarigaluarpaat kisianni aammalu iluatsillugu suli IT-79-ikkormiut siuffaana avataaninngaanniit kanarnialeqigaa. Ja. Aajuna takusinnaasatsitut Milan Olsen aamma mianersoqqussummik tunineqarpoq uani. Nattoralimmiut ilaat periarfissarsiulersut tassa sakkortuallaamik. Sakiamminnguatsiaramiuk ila. Sakiammillugu sakakkamiuk sakkortujaamik uppisillugu. Dommerillu aamma ungasinnginnami. Mianersoqqussummik tunivaa. Ja. Aana allattuivoq takusinnaasat malillugu. Tassa. Aana. Tununngasoq tassa. Ja. Tunumut. Tunuatigut sakakkamiuk sakkortujaamik taamaasillugu. Dommerimik mianersoqqussummik tunineqarpoq aamma taanna pississamisoorpasippoq. Frispark, Nattoralik. Nattoralik tassa arlaleriangaatsiarluni tassa taamatut frisparkertarpoq. Aarit, sunagooq. Nattoralimmi soorluuna. Assammi straffe. Attorneraraluaraa. Qeqqanut. isimminneqartoq kisianni tassa dommerip linjevogterillu isigigamik qanimut taamaaginneqarpaa, taamaasilluni Nattoralik aamma unamminermi uani siullerpaamik tassa hjørnerpoq. Pukkittunnguamik tunniunneqartoq suli Nattoralimmit tigummiarpaat periarfissarsiorput kingumukanneq aallaqqaataaninngaanniit qeqqaniit ingerlateqqillugu siumut arpatassippaa siuarsimasortik. Kisianni tassa IT-79-ip torrallavillugu tigivaa maani una nummer 17. IT-79-ip saamiata tungaani siuarsimasuat assut aamma arsalerillaqqikkami eqqissiivilluni arsaq tigeriarlugu ingerlatsivoq. IT-79 maannakkut Nattoralimmiinillu arsaarneqarpoq arsaaffiit qeqqani. Tassa massakkut minutsit 45 qaangereerpagut, taava apeqqutaaginnalerpoq dommerip piffissami qanoq sivisutigisumik ilassutisimanera. Nattorallit arsartuisa ilaata akornasernera aallaavigalugu unammineq uninngatinneqarnikuugami. Massakkut Nattoralik suli talerpiata tungaatigut arsamik tigumminnippoq. Taamaattorli frisparkiliortoqarpoq. Naa. Soorluuna mumittut dommeri siggarpoq. Aa. Første halvleg taamaasilluni naammatsippoq tassa. Arsarnerup immikkoortuasiullu naammassineqarpoq maannakkumut IT-79 pingaseraarluni siuaqqasoq Nattoralik N-45 ataaseraarluni kinguaqqavoq. Unikkallarpugut, ila. Unikkallarpugut 5 minutsit massakkut. Arsartut uninngajallassapput. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland naggat.gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput. Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpaanut Kisiorfimmi akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kuniputaalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uterut ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit.